Oke bro, welcome to Patrips. Di video kali ini saya akan bertanya kepada teman-teman saya seberapa greget sih mereka sebelum mereka pulang. Pengen tahu kegregetan mereka? Tetap tongkrongin Upatrips, oke? Check it out. Engkén, Bah? Wih, engkén kabar ciné né? Wih, baik, Bah. Oke, what's up, man? Hey, good man. Engkén greget ciné 2020 né? Mani aké kar karantina. Man, terus engkén? Desember karantina. Woi, Gus. Ké kabaré né? Good, good, good. Good. Engkén greget ciné taun éné né? Mani jadwal cang mulih uli kapal. Man, terus engkén? Berenang cang. Yo, Pak, what's up, man? Hey, good, man. Iya, man. Engkén greget éné? Kal mulih mani. Man, terus engkén? Tapi nganggo lebet. Tut. Ké kabaré né? Cik. Cik. Wih, engkén greget hari ini né? Mani kal mulih né. Man, terus engkén? Nganggo life jacket mulih. Pak Dé, engkén greget 2020, Pak Dé? Karantina jumah. Man, terus engkén? Uji nyali. Uji nyali. Engkén greget né taun éné né? Cang mani lakar karantina. Man, terus engkén? Di Cina cang karantina. Wes, weh, Pak. Engkén greget 2020 né? Cang nu magaé, cang mulih. Man, terus engkén? Lanjut. Lanjut. Woi, Mas. Woi, bro. Piye kabaré iki? Baik, baik, bro. Baik, baik. Gimana gregetnya hari ini nih? Aku pengen pelong pulang, bro, besok, bro. Tapi nak pakai ini, bro, pakai sandal, bro. Pakai sandal. Pak Dé. Pak Dé. Engkén kabaré, Pak Dé? Engkén ngurus, Pak Dé. Engkén greget ciné taun éné? Takon lah. Pak Dé. Oh, engkén greget ciné taun éné, Pak Dé? 2020 né. Pakai di kapal, kal engkén? Man, terus engkén? Siapa di kapal? Di kapal, bro, ya. Sing mulih, Ci. Mantap, mantap, mantap.